Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mafis Zakif Hendri dari kelas 3 dan 4 Teknik Elektronika Industri. Nomor PP 191101/2015. Baiklah, di sini saya akan mempresentasikan job 2, yaitu dengan judul Inverting Amplifier dengan Input AC. Pertama, kita memasukkan input min 4. Maka akan dihasilkan output senilai yaitu positif 51,1 mV dengan bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan gelombang output berbentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat. Baiklah, selanjutnya saya melakukan ujian pada input min 3. Yang dihasilkan yaitu dihasilkan output senilai positif 34,2 mV dengan bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan gelombang output berbentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat. Selanjutnya input min 2. Maka akan dihasilkan output senilai positif 15,2 mV dengan bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan gelombang output berbentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat. Selanjutnya input dengan min 1. Maka akan dihasilkan output senilai positif 1,07 mV dengan bentuk gelombang berbentuk gelombang AC dan gelombang output berbentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat. Selanjutnya input 1, input 0. Maka akan dihasilkan output senilai min 7,02 mV dengan bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan gelombang output bentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat. Selanjutnya dengan input 1. Maka akan dihasilkan output senilai min 17 mV dengan bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan gelombang output berbentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat. Selanjutnya input 2. Maka akan dihasilkan output senilai min 28,4 mV. Bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan gelombang output berbentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat. Selanjutnya saya masukkan input dengan 3 volt. Maka akan dihasilkan output senilai min 38,4 mV dengan bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan outputnya berbentuk gelombang AC juga dengan beda fasa 90 derajat.
Selanjutnya yang terakhir yaitu dengan input 4 volt. Maka akan dihasilkan output senilai min 48,4 mV dengan bentuk gelombang input berbentuk gelombang AC dan gelombang output berbentuk gelombang AC juga dengan beda fase 90 derajat. Baiklah, itu yang dapat saya sampaikan pada job 2 dengan judul inverting amplifier dengan input AC. Apabila ada kesalahan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.